Pea kāpui pea mo e tala kakato ʻo e pangai ʻeiki ni, kae ʻatā kiate au ke u fakamatala ki he kakeʻi talēniti ʻo e kiʻi finemotuʻa ni, Miss Haʻapai Masani 2025. Ko e talēniti ʻo e finemotuʻa ni, ko e siva faʻa-Samoa. Ko e taha eni hono talēniti manako ke ne fakahaaʻi atu ai hono tukufakaholo, pea mei heʻene fanga kui, ʻa ia kuo nau mamaʻo atu. Ko e kakeʻi, ko e ngatu ʻuli hono konga ki ʻolunga, pea ko hono kakeʻi ki lalo, ko e taʻovala eni naʻe lalanga ia pea mei heʻene fanga kui, pea mei he foʻi ʻoneʻone, fanga ko Faʻatoto, fanga ʻi he sī. Ko hono teuteu, naʻe ʻomai kotoa pē eni pea mei he malaʻe vakapuna Sālote Pilolevu, he ko ʻene fānau tama kuo hopo mai ke fakafofongaʻi ʻa e ʻotu motu Angaʻofa, ʻio, ʻa Haʻapai Fakalahi ki he Lotu pea mo e Ako. Tuʻa ʻofa atu ko hoʻomou fakafofonga fika fā, Miss Haʻapai Masani, Andi Liliane ʻOlie. Aulei. Aulelei mama. Oh. Fai masani, ʻAni Liliane ʻOlie. This coming.